Mari Alkatiri deklara figura husi membru Komité Sentrál Fretilin ne'ebé hakarak kandidata an ba Prezidente Repúblika ho independente tenke entrega kartaun Fretilin. Tuir Konstituisaun RDTL, mandatu Prezidente Repúblika kada tinan 5 obrigadu tenke renova, iha ne'ebé povu mak sei hili diretamente liuhusi eleisaun. Tanba ne'e Timor-Leste sei realiza eleisaun prezidensiál iha tinan 2027, tanba mandatu Prezidente Repúblika atuál mós sei termina iha tinan oin. Daudaun ne'e mosu ona iha rede sosiál ne'ebé hatudu iha figura foun balu husi membru Komité Sentrál Fretilin ne'ebé ho inisiativa atu kandidata an ba Prezidente Repúblika ho independente, maske seidauk publika ofisialmente husi Komisaun Nasionál Eleisaun nian. Ho ida-ne'e, Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, deklara sei de'it mai husi membru CCF ne'ebé kandidatu independente ba Prezidente Repúblika tinan 2027 tenke entrega kartaun militante Partidu Fretilin. Ha'u husu de'it sira be dehan independente ne'e entrega kartaun. Ne'e mak ha'u husu de'it. Se independente duni, entrega kartaun. La'ós kaer betin hela kartaun ne'e, mas dehan independente. Entrega kartaun. Ha'u la iha problema, se entrega ha'u simu. Kona-ba kandidatu Prezidente Repúblika husi Partidu Fretilin ne'ebé sei kompete iha eleisaun tinan oin, fundadór Fretilin no eis-Primeiru-Ministru ne'e hateten sei hein desizaun husi Komité Sentrál Fretilin. Ha'u dehan ha'u la'ós ha'u mak deside sé mak kandidatu, sé mak la kandidatu, ne'e Komité Sentrál mak sei deside. Komesa ona dehan independente, entaun entrega kartaun. Fó-hanoin fali katak iha artigu 75 Konstituisaun RDTL hateten, sidadaun ne'ebé atu kandidata an ba Prezidente Repúblika tenke mai ho nasionalidade timoroan, ne'ebé ho kapasidade di'ak no tenke iha apoiantes mínimu 5000. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.